Johan, man disong isis sa mating kilapata kon marang ko manon Johan. Hindi ko tulad ng ganito ito ho pinalagaan. Ono leman sunil mandigong ketikina oltol. Pamuluki kanto surya sapraw karigol. Biron Durga kubi sabta ko alang adur talare udu sodorong kan pera. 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 Api आपको तो साबिन है। अच्छा हे घरंबा ये पुलिस बाहर में नहीं तो हे जो पुलिस में मुलाव करने बाग हो एकदम आगे जगह पता जोड़ के बाबा के बाबा तो उम्र गया हे बात का तो घरंबा हे दिला आता पुलिस ने तुम अच्छा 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 ego बाप रे बाप kita do kan do jadi mohonda barang pura beda he secara kena ten logon lokada ko aku ini ten itu हे oh kenapa ame saya kena anu tata jaga kerja अच्छा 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 घरंबा itu tuh di julang udah gua he nasira pugilan tuh aku lagi
asa gora kane teheng do gora minge buske dakatin bakha चाहिए ओए बाखान गड़म्बा आप जो तुम बस का दका दो 3 बाखान का ना गया ए गड़म्बा ताले बेस बड़ी योगा लिखा है कना और गो बाता को सनम को ना पाए बड़ा गया तो ए गो ए itu leka do joto ko ke na pae ke mina kali acha aben mai hiri ho babe nokto uya ho banuta bela ape je bhala guru pa ko pega lang hiri aku ko kata masari akan ke gड़म्बा men ka nunu गड़म में जाएगे कुलिए पारगाना लिखन हर तो ओक्तो के बानुता है तीनों मिलोगे हांडे नांडे दरबार कारबार विजय राजा जबाता रहते हाना रोजा रोड़ा हिरी तो चला हम तो ये दाई दोस्त के पंजा डूबी में मारा में सकरात लेकिन कटिंग मितन में हे चलो सिगो उन हम तो कथा गेम गांडे के आप चीज तो हम पूछे जतन उना तो मोने बावली कथा ता है कान तबा पूछो akati abendo manohak je poikia onate aben seno bangta ki kate engage hai gila pagi na गड़म्बा आर बांखा नूनो एते पेड़ा हिरी तो होगे मासा आतो इने के बाखेड़ में ए बुरु पर पेड़ा लगा चानास तक व्यवस्था करते हम तो किसनी घर आंधोड़े में तो होगा तू कन की तो लोगन चानास तक व्यवस्था में तू गड़म्बा अबे तो गाल मरा बड़ा हतार बन होई से Isam chapa goram do bike ke kando उनी तो हुडिंग मैं बाबू तो को ओला सेना वाको ए दिन हिरो लिखा के उना कमी के चलाओ शिक्षित हरतो शिक्षित लेकिन कमी बाय कमी लिखन ये लेकिन होय abe na ududa ke to ya apna ke da हो गड़म्बा हो ado jegna ben dobna भावना रे ना कथा कान के तो गड़म्बा ओरे ते बन चिंते भावना नेसे मुचा को बनातार बड़ा गोल लगे inma to na lolocan hasi ma to bangkan ge inma na mit sedai thuna ge indo ona yak jagan bhokto kare joto likana ganta kudo bina gड़म खाली ok to tangi likan kilo agak yo tante aja गड़म्बा मासे वाला नुआ तो लोलो आता तो लोलो तो पूजदा से बा यार आले काम सोलों गोटा kan गड़म्बा kalau cak kena aste nyui bagi kita jika tu apus tapus em nyujung kena dulu re gitu hapus tapus pada kena गड़म्बा kata तो हुयु कना आम के तो रायबार दो अपन मेरन पीड़ा के तिसेम दरायत कुआ गड़म आदि जोश कथा मगा कथा नुहा बका कथा के तो teheng dui घेटा दुआ कथा तासी गड़म्बा होय बखान ए कथा যখন जोश आकाना ए देखान ए कथा दुई सदर करे ना माने ए चंपा गड़मरेन ए सागुन पेड़ा को दराय कना आदो भाई ए aben ge chat belaya हे गड़म्बा हे नापाय पेड़ा को दरायkan kan darang puke hiwa गड़म्बा darang puke hiwa हे गड़म ए aben कुसिले kan पेड़ा ge गुट को गड़म ए बा कुसिले chat ge बनवा अच्छा ए जमाई बाबू हो स्कूल मास्टर के ना है ओनाते चंपा गड़म लेकिन सिगरेट कुड़ी गिदर के खोज के ना ए गड़म्बा ए अंजम जम तो सिविल के पुछे कना हे मेन खान तो चिड़िया गड़म हुमकान पेड़ा नमोदो आदि अनाज दिया पाजा पाजा तम थकाओ सुतवा एंते हो मिट सारे ए मेटन गान को नमोक था kata saria kan ge गड़म्बा men khan koda gidra pasta bangku kusilen khan खुशी के गड़म आगे बागे तो खुशी उतर करना ahre bare ko खुशी उतर kan kan ahre bare bangkate am do ora raja te agu sete kutalang me
দেখেন এ পয়লা ফাগুন রেগে এ পেড়া দুই সেটা কাকা এসেছে এ গরম্বা ওরা রাজা বি আগু সেটের না দায়িত্ব মামাকে হ্যাঁ হ্যাঁ গরম ওনা লাগি তো এ মোটে আলবেন ভাবনা হ্যাঁ এই হরি হারা মাকান রে হো এ ওনা রাইবার কামি দুই চটক গিয়া চটক বা তাহলে জিকেতে গানো গরম্বা নাওয়া পেড়া বলে কথা পেড়া কথা ইতে আগু তিনে দায়িত্ব কামি एगो ए बतायम से ए गरम में तो उना कमीरन तो पारोखी हड़म कनाय ओकाल का भाबते कारबार हुआ उना तो भागी ठीक ते बटाई मिना तया ऐसे जे गरम बा একদম গরম একদম এ তবে গরম এ বানা হল কে একদম বের হইছে अच्छा अच्छा এ গরম হ্যাঁ এ কামি কুলাই দা কিন্তু আবে ঠেলখনা এ জাস্তি কি হাতাওয়া बेड़ा तेरे उतरन में से ওনা লাগিতে দালম ভাবি তো গরম্বা যেমন কামি তেমন কুড়ে আচ্ছা আরো বাংখানি বাখেড়ি দা আঞ্জম আচ্ছা মামা এ হোরাই বার গরম সারালে মে পিড়া জাগুনালে মে সারালে মে পিড়া জাগুনালে বাগে গরম কুড়ে আমো বাপকমা মানে লোক গেম বুঝাও চকি দিয়া ए गरम बा আচ্ছা পাড়া জাগরম্বা जाके तेरे को तो गरम बा ओकाल का मिना বঠে কান গিয়া গরম বঠে কান গিয়া পাতাও থেকে হিওয়া এ গরম এ রপর কথা তো বাং মুচো দোয়া এ পয়লা ফাগুন के दिन तो তাহে তেহেই কোন কি হো ওনা কামি হবা তুই ছুটে হবে না কইছে হ্যাঁ এ গরম এ তবে আদে কি দুরুপ কেন ইন্দোরা জেলাই হরি ছাতই দা হইছে এ গরম্বা হ্যাঁ? আরে চালাখনে চালা গিয়া বসকো টাকা তো জম তো রাইতে মাসি ভালা রেগিস থেকে তুম চালা লাগি তো কানা ए तू इसके तो जम ले का पर चला फिर चला गया এরা গরম ইয়া নহয়তো নাচে দেব নিউ জমকেট গিয়া এ বুঝেও যাবি নিয়া গরম এ বসকে দেখা তাগিতে এ পেড়া কথা বাসকে বতে যাওয়া এ ওনাও একদিন লগন হোক না এ মা আবেনা কামিকো কামিবেন আর ইন্দুই তার আমি দেখা হয়েছে এ গরম্বা হ্যাঁ? আরে চালাখনে চালা গিয়া রিয়ার মে দাঁতে করো ইউ তারাই নি চলো এ গরম বলওয়ান দেবা ওনা রিয়াক মিয়া পিজু সাউনা না দিজেরা একদম নিউ গা ইনস্টাগ্রাম গো কা হয়েছে চ এ গরম এ গরম ইন্দু চালান দে এ গরম বলওয়ান দা चंपा ये चंपा तुम दोनों ने हमेशा बताया ना ओ चंपा
আর তুমি আমার সমস্যার কথা একবারও ভাবছো না চম্পা তুমি আমার সমস্যার কথা একবারও ভাবছো না চম্পা এই চম্পা আমার মনের সমস্যা চম্পা আমবাটা এসে চম্পা জ্বালালেন কাছে তুমি মনটা আড়ি কষ্ট বুঝে চম্পা হ্যাঁ চম্পা আমার মন খুব কষ্ট পাবে জানো তাই আমার মন চাই চম্পা তোমাকে আমার বুকের মধ্যে সবসময় জড়িয়ে রাখতে চাই চম্পা আমি সারি মেন্দা চম্পা তুমি সত্যি বলছো ওনার থেকে তো চম্পাই নামে না আমরা ই জানু কেন চম্পা তুমি আমার জানু I love you চম্পা I love you la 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 hey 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 চম্পা তোমার সঙ্গে ভালোবেসে আমি তোমাকে বিয়ে করব না চম্পা না এটা কোনোদিন হতে পারে না চম্পা সে তোমার দাদি পুরুষ এমনই ভেবেছিল চম্পা তারা সেই পুরো আঙ্গুলটা চষেছে কোথায় আছে না সাঁওতাল বড় বোকা আর ভাতকে বলে ধাক্কা Chico যখন দাঁড়াবে দাঁড়ানা ঠা ভুল দূরে গরম্বা ব্যস্ত দিলাম হয়েছে মনে হইব না হর টাইম দিদি তাহান চন চেক চং হা এ গরম্বা নাই সাবাল কুতা এ গরম মাসে এই অনকা লোরে কান গরম যত ইয়া গরম্বা ওরে দিনে রঙ্গ বুটি দিছে কাতে নাতে না পাইতে সেটের কো হইছে হ্যাঁ অনা কদম মোটে রং ভাবে তো মারে ওরে দিয়ে কি বুঝে বই আচ্ছা আচ্ছা ওই চলা করে তো ব্যস্ত এ চলা ওই চলা করে আর মকা কেন তাহে বসা মেসে বাগে করো ভাষা কত তো আলোচনা মেলো আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে তাহলে মা নাতে বারবার নিতাই কেন এ গরম্বা বাঙ্কান তাহে বসা মেসে তাহে বসা বাংতে ভাই আজো পিতা গরম্বা যে মনে হইব না হর টাইম দিদি তাহান চন চেক চং হা আর ভাই তাহেন মে তেন তো আলি ছাইগে একদম হর করে ডালম কিতি পাড়ে নাতে না পাইতে সেটের কুয়া ভাই চলা তো ওই अच्छा ठीक है क्या ठीक चलो पर ठीक है अच्छा ठीक है क्या मां उसरे साल में होइसे आला गाल मरा गाड़ी उसरे हां खबर ना होइसे अरे उसे मान चला देखो गड़म्बा कथा लेकाते इंदो कुसी सिबिल सिंह बुझेगा पेड़ा तो कोसा गुन गया एगो हे पेड़ा कथा स्कूल खान आला फतले रिस्क तिने गौरव लाग बुझवा तिने कष्ट करते हपन में ओलो पहारम सणाव करते ना पाय पेड़ा को दरे कना दो ना पाय पेड़ा को दरे कना एगो हपन में दो ना पाय उड़ा रे गेला गो पेड़ा दुकु आर कुर्सी टोला पड़ा दिसो भोर बाड़ी यालो को रोड दाड़े याला एगो देसु हर बाड़ी हुई हर दो को रोड गया alang do hili dadak kenalang ayo bapak suman jahan apa ya o nagila rikaya sari ke go teheni kan dire ayo bapak bancak kita helin kan alang kami orang nyelte tidak reske tidak gorok kin bujuk kia go ego ayo bapak disa kate neta do cida joloi jago cado likhore ke kota bina jono muilen kan buju to huiya ayo baba bangre ayo baba suhag tulor em kate opon mai to baha likalang harap cuti ayo baba kormo likate opon mai to napai udare gelang go masing dina puji reska goro puja kana aram khando meta joroi dagu meta to kusi reska goro meta kana
kan. Masa tidak reske, tidak korang punya kena ko. Nanti kata ko, ayo bapa turun pantai kate, sagun peda tarap korena, kata kiro por kutaya. Juti, kata kini por kutaya ko, masih minta lagi talang me. Imo to leite to bangga no, amo goro aja utama. Goromai. Hapoy, isu kali. Itu kena goro sama lagi aku lagi. Itu kini gue talang. Boy. Hei, nyobain ke mah? Hei, masih. Itu telangnya. Esto me poro yo, oye. Diso makona sai, diso makona silipia ko tarakado, silipia ko tarakado. Dese juri ko lodada dosa jame sara saguno tera ge ko darai kanto sara saguno tera ge ko darai kanto tira juri ko machiri langa dulu ko alodada langa doro mako nawa tere pira dolang daram kuwa iladawa tere pira dolang daram kuwa iladawa tere pira dolang daram kuwa. Ego. Masih beri telepon. Ini tidak rumah puja nago. Rumah puja bangkan kita, inyo baik koma, nase tunggan kia. Ramenda nase. He puru jurim ngare telago. Mata patate ke huyo. Hendak hili? Agak abe nak lagi belum tahu juga. Saya kata tadi inyo nasi benajo minya. Oh, pun mai, ada beruah deh na? Hai hili, reward ni. Mana am tu kukulin dah ket kan? Kata kem kade. Kan kata tu bangkan na pun mai. Tin bangkan kapar ho. Nuah khusi raskari na khobor tu lilo am ke. Cina hili, ni taloi do bangkan ote. He, cida bangkan apa mai? Nungkan sagun kubur. Am tu cida lingku doya apa mai? Cida lingku doya. Dada, sagun kubur? Oh ya pun mai. Ama sagun kubur anjam kate. Mili dada mone jire khusi raskakin buja ke tikin. Landa jokan. Ini sagun. Oh ya pun mai. Kata bang buset na pun mai. He, sar sagun pira kubur. Oh ya pun mai. Ami tum sagun pira ko darai kana. Barayam se ho pun mai. Adi napai uda re. Jahai pira hiu to je. Uni to school master kana. Masih malah putam kuku dubur. Dina mojbin jodoh. Oh, mai. He, tarai kan pola pagun hilo. Anyal pira ko jua. Nanti kita pula kena. Itu pira tu lingkaran ko gaya. Bangga dada. Ini tu perado ala bendaram pada. Cek ketimbang lingkaran ko apun mai. Lingkaran ko ah. Apun mai. Tisi guna dapat pira. Bangku hijau apun mai. Bangku hijau. Hijau atau bangku hijau? Laya benkan itu. Ini tu perado ala bendaramku. Nuka tu bangku mena apun mai. Orang re kuri kita hara taheto. Nuku dijo mor korora. Unak uyur babna kate. Ali tuli kusi utarakan ke apun mai. Kau becek. Apa nak kusi deh? Injak bapulah huyut injak. Apun mai. Injak bapulah deh. Injak kusi lagi minat injak sebang. Nuah tu apa nak bajang dorkan. Am no ठीक कथा गेम ले के ता अपन में आलिया खुशी ते के पापला हुई तो बा दुआ तो बागली चाहिए कना और हम मोने जीरे दुखे पूछवा ओना हो बागली चाहिए कना मेट खान अपन में आली दो आम हिली दा करली ओना ले कहते हम तुम पेड़ा दरम दो आलिया काम मी करे अपन में Baranggi dada. Injak napai huyu ma. Apa no nak men kojo dada. Men ko jahat banyak rupiah. Udah saya injak nuah jion. Kandangin cikate. Amak kata bujuk mana अपन में नुकीन आम हिली दा तो नुना तो बाकी निर्मयावा amak खुशी रेस करे जानूम जानती थी कि नेटे तो पागा अपन में बा मोने आलम मरते में अपन में इकाता ही मन करे अपन में आम जहारे के खुशी सी मिला अपन में आलिंदो ने के लिए है तुम अपन में Apun mai.
Udah din ko na jaham khoja kada mitin ho bang mente balik menakan. Opon moy. Lei me opon moy. Ama monere judi jahayem kusi sibila ka dekhan. Raibar talate sar sagunate rojo monegili ko kama opon moy. Monegili. Opon moy. Aap itu napai kata ke kuli kan opon. Nuah mere sibil segai tapal hui dah lagi ya. Opon moy. Dada. Opon moy. तो बेचार सारी कथा तो नु आगे का नकी Opon moy. Nungka alam tumbun dir kwa. Lei me opon moy. Bangka nama monere na kata jika tili baraya opon moy. Helidu. Itu medang kora kita lagi kusi sibila kade ya. Koi dada. Arun sahaja tahe na. Noai jamane kota antara katinya. Opon moy. Monam kota antara kan. Memang tidak cer tidak terlihat opon moy. Nah, nu asik na चाहता रे सीधाली का कुकुबुली नेलता है ना उयर के भागता है कि opon moy. जुग बदल साउते मानवीय कमी हो रहा बदलो कना. Ona tega togo. Naren kora kita guri kita do. Boilo te ako te ko kusira jiko kana. Opon moy. Helidu. Leme, uni kora kita do okoi. Ukaren, sili paris kana. Leme opon moy. Opon moy, leme kita thiri kara opon moy, leme. Leme opon moy, leme. Heli. Leme Itu Purulia pacaran kena. Leme opon moy. Kam thake to kena opon moy, leme opon moy. YouTube tayo. Leme opon moy, Leme opon moy, leme. YouTube tayo. Papa Benardi. Naci, nuah dosen kata maju balik kana. Nuna nama rila malah santar tayendi. Santar opon bangkati. Atau mente babne jamti sampai yang tolak kana. Ji opon naci. Kan kita kau bangkan deh. Opon boy. Anda jati dham da buru masema. Nanti tu murum kacir huya tata. Karena aku kata mandi hapan kan dia. আর উনকো মাননি বলতে জাতি ধর্মতে ছাতা তখন হাঁটি যেখানে বুঝো Dada, mandi mudra jati dalam hapan itu. Muru kena upload kena kena. আমি মেটাল শানদার দিল হই গতে ছাতিক সাম সংসার না যে নোয়া সিগনি দিয়া উপর দেবা Noah nah. Sekira sono tu Noah kena ya guys. Opon boy. Uni tak cantik kadang. Cantik sate dia babla bang ganun sabuna opon boy. Bang ganun sabuna. Hilidoy. Mana asa bangkan wah? Itu orang tu banyak balaya. Itu ni sibil kerja. Menduni sogi tahara. অপনা তবে যে আলিয়া মানা পড়া কথা তো বান কে বাজবো Itu apa yang kata banyak cuma? Opon boy. Ada dah kata jadi bang ke maju boy. Dua kata dua dorong ni nak kata tu. Nasi uyan ni opon boy. Nasi uyan ni. Hilidoy. Jati dhora jam tiga ya. Ladam semberapa ga? Ampuna semberapa ga? এ নুঙ্গা কথা লিতে না আসে হলো যা বুঝর বাম বুঝে দাও Dada, sari kata nada tu. Jadi naya jam putra dada. সারি কথা আমরা জাস্তিম শিক্ষিত না বাপ তেনি আলি সবার জাতি শান্ত অপমান কথা বলা এই ছাতি সারল দম বাগিয়ে সে বাপ Bang, banyak ya. Layar itu. Bang, banyak ya. বাগিয়া আমরা তেনি দান দান বাগিয়া Dada, dah kunci ho. Itu ni sar orang tu banyak ya. লাগা আমদো Campa itu cidam kan? Lebih lu campa. Campa itu jadi kiri kata. সাগু এই ওটা কথা তো হইল কি বা ওনা কথা তো অপন মেয়ে কুলিয়া অপন মেয়ে কে তো চেতাই Campa bayi. Abang kaya itu cik. Lebih campa bayi. Cik kaya kami kata. Sagunda. Ini cer gaya baik kami kena Sagunda. To bete. Man mi madre sipi
bersagai tepal tahu cekak kate. Siapa boy? Kau itu bangka nama. Tapi orang sibi bersagai mudri judi. Siapa ada tiar kate tepal tak ada. Sagunda. Nasi mana tu? Kada kada tada. Kada kada. Siapa boy? Jati dharam ke siapa boy? Orang siapa ada tu. Oh Sagun. Udah si mana kita pun main kol sama daya kana. Siapa boy? Am lekan kuri kita nongkan balik hati. Nongkan februari kau itu alat apa boy? Bahkan luar ila bala sauta bokol pun. Hei. Ini bari dah bang. Masa tu dah uyarnya kata lain ben. Nuah jati dharam ke jadi simpan nuah santa nasi mana kena? Ini kan cida. Minta nuah santa ren. High society februari ren korang terko. Itu jadi ren kuri terko aku yang lagi aku yang kuat. Udah tu. Apa lekan susah yang masih park kena gitu. Atu mana orang tu? Khasi bati ate jom jadi ada pe. Orang salah kuat. Siapa boy? Santa nuah santa apa kau beri kena? Apa kau beri kena? Ada tu dah uyar kata lain ben se. Mi pada sudah korang kuri jangan aku tu hanya pamu kena. Udah tu. Apa lekan susah yang masih park kena gitu. Santa pun bangkran tapi tu mak kena. Aduh uyar kata lain ben se dada. Nuah jati dharam na dhikan bina. Moda dhikan banu. Nuah santa ka hajar masih park kena. Susah yang beti ara kena. Akan kena sani kero. Akan kena sana kero. Akan kena biji dharam pe manaya. Dada, abin ke lain ben se. Itu akan dharam nya benara. Dada. Taba uyar kata lain ben se. Nuah santa bakal beneran tai dako. Siapa boy? Nongkan apa itu paling raja ni trust ke uyuk kena siapa boy? Dada. Santa re raja re cida dada. Bada yang jadi dada. Nah ada santa re tu bang. Raja re ke sarasa. Baga siapa boy bang? Raja itu tak mampu berhati jauh. Ar sauta hari itu tak mampu suluk te botta ita. Orang tu apa tu sauta hari ke sore sa? Sagunda. Santa re kita sarasa. Ene kan cida nuah santa bakul re. Apa lekan masih pargana re? Masih pargana susah re ko sasang dari cita te. Raja re dari cita dari jung kena. Oh kau uyar te. Hanya ini ke berbaring penjara kena. Nyalpe tidak penjara kena. Ini hanya kota akan kata kota. Boy penjara kena. Baga siapa boy bang? Noa magota kata. Sauta boy mana bata boy? Tis boy mana bata? Sana jadi bayi pada kata wah. God hai god kading bapla. Bener itu udah sakit mana? Para yang kata. Iya kata dong kau bapera benda bente. Noa aja para tanya katanya. Orang tanya paling kau tahu kata. Noa garot. Noa santa bayi katanya udah sana kau. Siapa boy? Kita orang kerja kata. Kita saja. Baga siapa boy? Noa bul kami tu alat apa siapa boy? Noa kau siapa boy? Noa धरती रे मन में जन्म रे तागली लगे सजसे तीन सुलूक रे नोआ धरती रे मन में जन्म रे तागली लगे सजसे तीन सुलूक रे कसे मन पर डुबोए दे सुन गुटागे नहाए तो कसे नक पर डुबोए दे सुन गुटागे नहाए रे जीविलो तो रोज उकाना तो रब से खेलते जुमते माल जपा जिद मिले यदि सुपेरा जुमते माल जपा जिद मिले यदि सुपेरा Ali lead ke liye chala kana lead ke chapa bajali ruwa na koi kana Oh Sagun. Aduh saya salah. chapa boy
করবে চাপা আপনি কি করবে गाड़ी उल्टे चला अपन में अली को देव सा सगी ना पर अपना रोपन का मने कते सुहाग दुलर तलांग आरा बनु गया उनिते बेन सम्मान जाति धर्म कोलसा माडा कते नी जुबे कना एने कन्ना से लेने को अला जो काला जाते नुआसा उतारे बाचा लगता है Balang Paulo coa, wasau talere jit kuru tega huitanga. Apa? Isau kali itu kana talere samalnya huitanga. Itu ida, jagra. सावताल परिवार में चंपा और आमी वाला से उच्च ब्राह्मण परिवार छेले तुम्हें नहीं जीते पारबो ना चंपा तुम्हें नहीं जाए हमें की होवे चंपा आमी जो हमारे ब्राह्मण संप्रदाय में के बिये करी ना चंपा कौन हिसाब लाख लाख टाका पाबो चंपा संगे गाड़ी बाड़ी आरो कतई ना किछु और तुम्हें बिये करे आमी की पाबो चंपा बापा दा ई सगळं कथा पता है का तुमा और मत नो कथा बाबू याला है ना आणि कथा मेता बोलना कथा ए चंपा आमा ये बांगता है कर चंपा आम तो इनसे दुलर दा मैं कहीं इंदाम से तो बांग दुलर का दा चंपा इंदाम से तो तू अभिनय का दा और ना तो मैं दा चंपा अभी तुम्हें नहीं जीते पारबो ना आप ने बाप धोया ठीक गया आप जो तो थाना नहीं कैसा अंतर होम ढंग कहे गया ए चंपा तुम्हें हमारे नाम थाना केस को बड़े चंपा तुम्हें थाना पर्यंत जीते पारबे तो चंपा ना चंपा ना अभी तुम्हें थाना पर्यंत जीते बोलो चंपा कारण चंपा तुम थाना जाओ आमर नामे केस करबे आमार जेल होबे आमार फांसी अब्दे होते पारे चंपा ता तुम्हें थाना जाবার আগে এখানে খালাস করে দেব চম্পা उनका आलम तो क्या पता इधर सेना जवाज में হে চম্পা তোমাকে থানা পর্যন্ত যেতে দেব চম্পা হে চম্পা इधर चला जो আমি জুমে চম্পা ইন সুরতে জুমে बाबा इधर आके भी জুমে চম্পা আমি তো চম্পা
तो चंपा भाई नुकु छतिक साला कहते पेरा संगे जोड़ा ना कुड़ाई सगुदा लगे कन्ना दे बाबू इतना बड़ी डार रही मोह डाले ना देखा कन्ना सगुदा आवा जंगारी सावा कना चंपा भाई तेरी नाम ते अब भूल बुझोती हो कि तब सुधरे ना एंखर नीचे निके बांग खोज के ते चलो रोड सेट के ते हिली दाता तक के के खोज जगह पे सगुदा चलो रा हो चंपा भाई चलो जाति धरम साउता बोगाबुरु एजुती मेदा जतो मेगो मुझे कर लादा सरेता देला देला लोरो जगन वाजित केर बाबे Isurte juga, ada malam film aku. Itulah, isurte juga. Ada malam film aku, malam film ah. Nito kilo ajit kira bela raja. Sagu, ali tu goyo joli me sagu, ali tu cek katire bajali ya. Pangal tu tapan, mone alu bit kaisa, jiwi alu bit lo turu ja. Ente bali lo turu ja sagu babu. Jai ante don mara kokmule jelle tu. Mone ti, ali ter kone sa sagi jogala. Oh sagu. Jangan अपना रोपनी रल का मने कटे सुहाग तिलती यारा बुरुल दिया उन्हीं ते यारी अपनी और आगा के बते हिंदू तेरा इधर का डालिंग दो कारेस करते रुआसा उतारे बाजा आज हम किधर चप्पा बोई हिली दादा तक किना दुखल का था नशे होला जा स्वरूप बुझे होता ठीक चप्पा ठीक आयु बाबा की कोई बगिया पड़े Nukin hili tata ka apnar gidra leka ki toilet mea. Arab Khan, ola sohag tular hili kite. Dekho pusi jati kabula tular tab korobo kala. Jati dharam sahat tab level laptop da. Chi chapa chi. Am to baap sikine nakal chapa. Am to sikine jo tab chapa hol kari kala. Ame padaya. Sikine cha akilan ko to akoi ko. Jahai to ola para sas hote. Aja jati dharam sahata hari chali. Bogaburi uru babu cheo. Tuh sampai puja babu. जहाँ जति को बोला दूर तब मोहित करना उन्हीं छति का होना तो सारी दूर दबाव करना दूल्हे यूट्यूब के टाटो दूल्हे तेतांग बिताव करना आमली का बांगू हिरते आई माँ कुड़ी की तरफ छति गुंजीरी करना mereka suka satir itu panukuan, oke itu kau itu kana, oke itu kau dah carut kana, masih muhir memang, abo santar sehadi masih kuri kita, satir itu pencapaian yang kante, apa kau oprum mata kau terfek isti kau parti itu kana, ar abo mul adi masih kau, kau itu kau pun ere hocok kana, boy temintin tu, abo mul adi masih tu pun hat cabal terus, ar kau itu bancau tu lagi, abo rin baci pargana bawa tu kau.
राजारी डाहते तालाब को बढ़े कना जाति धर्म सावता उतनो को कुरुमुटु कना जुलकन अक्तरे आपे हारा जोन कोड़ा गिद्रे कुड़ी गिद्रे जुदी बाड़ी चाहते पे बोटा एडे खान सावता ना सामानम हाथ जबा আর সাঁওতা সবার ভাত চাবালেন খান বই বইতে আবো সান্তার জাতি বলা চাবা চিদা সে সান্তার জাতি কো অপ্রুপ্ত সাঁওতা সাবালাম রেগে উনা তিnya ben আপে লেকান হারা জুন ওলা কোড়া গিদ্রে কুড়ি গিদ্রে আবো সামানম তুলে রাপে সাঁওতাই বাড়ায়াম চাপা বই আবো ফেরোয়ার সাঁওতারিন বিসি জানদো আপে হারা জুন ওলা কোড়া গিদ্রে কুড়ি গিদ্রে কোকে আপেকে হাপেন দিরেন সাঁওতা ঢুকারেন লাউড়িয়া আপেকে সাঁওতা ঢুকা তো না পাইতে পেটে লাগ দিয়া মেন্টাল আপে কোমা সাঁওতারনা সামানম গে বাপ তুলে রাখনা এটা খা সাঁওতা আডারি বাড়ি অসম চিকিতে বাপ ছড়ো বলো চাপা বই আমো নঙ্কা তো আলোতা মাবাই সাঁওতা সামানম তুলে রাবে জাতি বাঞ্চা তোরা বুগা বুরু কো জিয়ার তা है ना सरबान खान আলিয়া তো দুটি দেখো তেরু বজরা চলিয়া आपको तो आर मोड़े पड़े डर दे बोड़ा लेना देखे कुछ भी दादा हमें जंगले साबक करना आपको तो आर मोड़े पड़े जाना मायो समाने सब दुल्हन को दबारा ले देगा बाबू इतने बड़े ही कमी को दाइले दे आपने नहीं कहीं को जाओ करना इधर का कोई वेली दाई हमें जंगले साबक करना दादा हमें डर खाने को जो घर दिख बांगना इधर हमें जगह साफ कर देने कहीं कोई लेना इका जो कर बन जाम लेदा ताले या नाची का भाई का Bakamina, open my. I'm doing it. Can you open my? I'm a Tazaria Jagar, the one open my. I'm a Tazaria Kora, Colere. दादा हेले इधर जा पर खाता के बाद इसका अबे कुछ दे अब नो समाज रे ये तो बेड़ा तो दाराम को बनना था दाराम को Babai. Hey, open my. Mana saya dah lagi open my. ओए दादा इस सारे को तो ले लेदा Halo, berada open boy. Halo, berada. Mama, dua kata aja kate. Gire, puji rasa. Orang ni puji. Ari ho, ape ko samke road jelte. Adi risk adi koro bhai pucho da. Tobe dada, luar risk talare bitin kathei road toraida. Abo maji pargana susiriya doro diye. Dhorom jutuk te por apachak kante. Sauta bakure adi bari dai tingut kana. Hon hapot talare suluk siga jete biti kana. Am do jutha katha ke road de sago. Ei abo sauta doro diye susiriya maji pargana ko. Nasira okton polom chaupada. Hoi tata. Okto di polom kan kiya. Uher bese tata. Amori bondi kauke 1925 সালে অল চিকি লিপি দিশো ভরতালারে সদর সামলে লুয়া উহেরতে আবো চিকিতে অল পড়াপন কুরুমুটুই খান আবো সাউতা সিচের আল্লাহ চার কোন জিয়ের তো হকিয়া লুয়া মিশর সাগুল লাগি বেটান সামলে দেতে আলে এসে কা মেন্তো আদিবাসী সোশিও এডুকেশন কালচারাল এন্ড অ্যাসোসিয়েশন জাদো সাউতা সিচের লাচার সামলে করবে তাকনা दोस्तों दायकला 2025 सालते मेंदो साई शर्माते साउता सिचेर लाचाते सलाम सांतार अपन आडिबोट किसेर को मा मेठन ओला बिसो नितो सगुन होर रे आमदो सारी उतर कथा गेम लेगल सागो तेहन पंडित गंगे आदिस कथा ते नापा साई बांगबन हुदी सकना ओनाते अबोरन हारा जीवन ओलो कोड़ा गिदरे कुड़ी गिदरे अबो पारसी अबो लिपिते ओलो ज्ञान चर्चाते बन एतो में काट कोआ लाहा उत्तर खुना जुदी अबो पारसीते ओलो ज्ञान मन चर्चाओ को खान नुई हपन मै लिकन आइमा मै बाबू तको कई कमी रे बांग को जुड़ो को सागु
Hoy dada, nito okto minagya. Be, amin likan sauta susiriya toroti machi pargana ko, kutibon sapa muriyo a. Min morete chobit kate, pundi toke kukumu mendo olchiki mission bor saguna. Sauta rin hara chun kura gidre kuri gidre purti dise bor chachao koa. Leko mon honor rete, deep chutim chalam lekhan, sauta regem sene to. Jet paristorom idikete, sauta tore pheketo. Jet paristorom kito sauta na are. सुलूक ले रहे तो हमें तो उन्हीं साल तक है पारे तो मैं हो किरवाल उचित फिक्र तेरा मीठा तिमी धरम और खान के पेड़ा मीठा तिमी धरम और खान के पेड़ा मीठा तिमी धरम और खान के पेड़ा नहीं जमते माल जपारा चितमिले यदि सुम्पेरा नहीं जमते माला जपारा चितमिले यदि सुम्पेरा आ आ मैं घर अल्लाह बात दिसो सिस्टमैटिक क्लापस्टर जहां हुडी बचा गल अर्थिका नोडा ओडा तो नोडे गेले मुचत सरीजा मैं घर सनम तो अल्लाह मुचत बला बिदे बला पड़ा चलता लचा विदे लसर हे घोट चोहा